paminaw kamo sa tulungaan sa kahanginan hatod kaninyo sa Department of Education Alternative Learning System dinhi sa Division of Bukidnon inabagan sa atong lokal nga pangagamhanan sa Manolo Portage pinanguluhan sa atong halangdong Mayor Honorable Clive Quino ug sa Vice Mayor pinaagi ni Honorable Miguel Dimata uban usab sa mga miyembro sa Sangguniang Bayan o sa kini ka-radio-based instruction sa Alternative Learning System Continuing Education Program Accreditation and Equivalency. Kini nga programa naghatag og libreng edukasyon para sa mga out of school youth ug adult nga makahuman sa basic education. Kini usab naghatag og kaygayonan alang niadtong mga edaran nga buot mobalik pag-eskwela sa elementarya ug junior high school. Kini nga klase pagahimo dinhi sa radyo natin 100.9 FM Manolo Portage Bukidnon. Busa paminaw kamo sa programang Tulungaan sa Kahanginan, a radio-based instruction sa Alternative Learning System Manolo Portage. Tulungaan sa Kahanginan, edukasyon para sa tanan. Education is not a preparation for life because education is life itself. Good morning, Manolo Portage. Welcome to our School on Air DepEd program here at Radyo Natin 100.9 FM. Manolo Portage, your friend, your radio. I am Anthony Edmond G. Tumaog, your mobile teacher of Manolo Portage 1 and 4. Your teacher for today's lesson with me is Mr. Berial from Barangay Santiago. Alright. As volunteer. Right. So, I hope nga nakatune in ang ating mga learners. At the same time, dili lang ni para sa ating mga learners. At the same time, sa ato kung walay lingaw, di sa ilang walay. I hope nga kung nag-Facebook mo, paki-like na po diha sa ato ang account. At the same time, i-share na po sa ato ang mga kaubanan. And comment po para sa ato ang mga greetings. Thank you. Alright, so, i-greet sa nato ang ato ang mga tao nga nagpaluyo ani nga program para mabalaan din sa tanan nga gisuportahan ko ng ato ang programa. Sir? Okay, maanya sa salong kaninaran. Kung tagpaliman din kita, lumusod ka Manolo Portage Bukidnon. Daw 22 sa barangay. Imantudan, pasalamatan tao. Walain ang atong amahan sa lungsod sa Manolo Portage. Walain kundi si Honorable Mayor Clive D. Quino. Good morning, Mayor. Kung manino ka. Kung sa atong Vice Mayor, Miguel Dimata. Good morning. Kung sa atong mga katauhan, ang mga lumulukyo, sa atong tagsa-tagsa ka barangay, kung sa tanang, mga opisyalis, kung sa atong SB members, kung sa atong mga mga kapitan sa Retiros ka barangay ug sa uban nga barangay ug sa atong mga SK chairman sa among SK Federation Anthony Layson and also sa atong Manolo Portage Public District Supervisor. Alright, so ito yung mga greetings nato, no? Diri sa ato ang mga division personnel headed by our school Division Superintendent Dr. Randolph Tortola. Sir, sa atong mga student chief, Sir Artemio Reyes Adahar and Sir Albert Francisco. Morning sa tanang taga-division. And then good morning sa atong Manolo Portage Public District Supervisor. Sa atong Manolo Portage 1, Ma'am Jose L. Flores, atong Manolo Portage 2, Sir Robert Bob Amoyo. Sir, good morning. Sa atong Manolo Portage 3, Ma'am Margis Sanduan. Good morning, ma'am. And then sa atong Manolo Portage 4, Ma'am Lourdes Flores Canalisa Puan. Good morning, diha, ma'am. Alright, kailan din na sa imo, kaya diha man ka nag-practicum. So, for the information of everybody, ako ang chairman is mao po ang ato ang instructional manager sa Barangay Santiago.
Alright, so greet po natin yung mga kauban dito no, sa bilang-bilang. Sir, silang ma'am. Ma'am Dulce o si Ma'am Milagros. Good morning. Alright, sa tanan nga nag-volunteers sa us that we will Manolo for Teach. Yes. Good morning, Brother Silio. Ako pong i-greet ang ato ang Division ALS, EPS, and EPSA na sila yun pahigayon ani nga programa. Sir Gigi de los Santos, Sir John Boni, Sir Rolly Ortiz, Ma'am Marlene Caraecle, and Ma'am Cheryl Jane Arinda and Irma. Good morning, Ma'am and Sir. Napatay greetings there, Sir. Naka. Alright, so padayon niya. O sa tanang teacher o teachers, upang tutulong nga naminaw karon, especially sa tibuok distrito sa Manila, Bukidnon. Right? Sa ginikanan, sa as learners, sa tibuok Manila Province, o sa tanang lugar nga maabutan sa atong tingog. Labi na sa among mga estudyante diha sa Ipapilit, Santiago, Katablaran o sa barangay Gilang-Gilang. Good morning na. Let's look at the question. Ayan na sa salam. Alan ha, tagbaliliman, kanit kaya sa salam. Maayad kaya da sa magbabayad tayo salam na nadumahan kayo niyo tayo programa day. Alan kaya day luman. Makatol ha. So anyways, continue. Yes, ta karon kay gamay ra nga atong topic. Dili pareha atong niagi nga dakad din sa atong topic no. Kay karon 5 lang ang atong i-discuss. Learning strength to scientific and learning skills. But before that, ato sang jutay kahilom no kay sa ato ang barangay captain sa Gilang-Gilang. So wala dito nag-expect na mabiya siya sa ato So jutay kahilom at the same time sa atong pag-ampupod sa mga victim sa COVID-19 nga maka-recover na at the same time nga mahuman na kinunta ng COVID-19. So okay. Kung pagpaabot sa taga-barangay Gilang-Gilang, no? Condolence sa tanan nga pamilya o sa tibok barangay ikan sa mga sa Department of Education, sa mga teacher o sa mga house volunteer, sa Santiago Gilang-Gilang apil sa among mga learners. So nagpasalamat makeup sa imo ang tabang kanamo. Wag ka nagkulang og nakit-an gyud na ko kung sa nimo kapalangga ang imong barangay. Rest in peace. Condolence. Okay. Again, live to sa atong FB account. Sa ako lang ngalan, kita ninyo diha, no? At the same time again, live po ta or di ta live sa YouTube at nata sa YouTube channel because sa YouTube, ingon pa na ko gahapon, kinahanglan nato i-upload sa YouTube kay makita nato tanan ang ato ang mga lessons. Kung sa Facebook lang, masapawan gud na. So mawala lang. Kung sa YouTube, maka-subscribe ko mo, maka-like ko mo, share na. Kung ganahan. Alright, so support mga friends. With me is, okay, mao ba na yung dagway nga ang kauban karon diri no? Aspiring DG of Manolo Portage. So, andam na ang tanan sa ang topic karon pagpuntagon. Our topic is Learning Strand 2, Scientific and Critical Thinking Skills. Learning Activity Sheet number 11 to 14. Secondary level. Ang atong secondary level, duha ni ato ang pagtuma kay para sa Sabado na napuntay topic. So, 11 to 14 lang. Then, Saturday would be 15 to 20. Atong Tuesday, we have elementary level, 11 to 20. Get ready. Ready ang papel o ang notebook. Isulat ang angay isulat. Then,
paminaw lang. Learning activity sheet number 10. All about nervous system elements and their preventive measure. So the learning objective, sir? Learning objective is demonstrate helpful habits in taking care of the nervous system. Example, proper diet, exercise, personal hygiene, cleanliness, and proper handling of stress and tension. Okay, we will discuss this further. The nervous system needs our care and attention to retain its functionality, being the control center of our body. Sa kanilang nervous system, mauni ka control para mo function ang atong tibuok na labas. Once we ignore to do some helpful habits, problems may arise, such as inability to recall things due to deterioration of this system. So, ingon pa, kung dili nato mabantayan ang atong nervous system, ang problem gyud naton, main problem is dili na ta maka-recall sa mga things. Malimta na nato ang ato ang mga memories. Memories, bring back memories. Di ta maka-bring back kay nalimta naman nato. No? Lisod na pag-recall. Basin niya ang mga memories nga atong hipusan, mawala lang, pinakalit. Okay? So, nervous system. Mao niya ang ato ang major organs, brain, spinal cord, nerves, sense organs. And again, the central nervous system is brain. So, the function, sir? Function is first, control all your body's activities. So, muna siya i-control kung sa imong pag-aton. And then, receive and interpret sensory information. Muna siya ka-receive o kung sa imong ka-receive na information or mga pagtulunan, so mauna po siya i-interpret sa mga sensory information. And then, answer? Right, provides fast communication between body, system, and parts. And then stores memories. Okay, stores and memories. Bring back memories. Allows you to think. So, mao ni makapahuna-huna ka nato diay ang atong nervous system. So, dapat di maghuna-huna. Iring one source memory marami siya o kaning memory card. Alright, memory card, no? Nga i-concept ang mga information. So mara pa check brain of the computer. Guys, nadayon to. Masigata mabot. Sir? Okay, helpful habits in taking care of our nervous system. Okay, first, eat regularly with balanced meals to maintain the provision of energy to further enhance brain activities. O pagkaon regularly, pagkaon o panili magkuhan o pamahaw, pagkaili ko magkuhan kinalang kumplito din na. Okay, number 2. Refrain from smoking and from drinking strong alcoholic beverages. Okay. So, likay kita na mga smoke, no? Sa mga nanigarilyo diha is ito may government warning sa ato sa sigarilyo. Sa mga chairman? Sa dili magpalabi ang sigarilyo is not dangerous to your health. O ang ato pong pag-inom-inom ng alcohol, ingon naman dili nga strong, kapag gurong alcohol nga dili strong. Alright. Ingon pa, drink moderately. So, kung positive po, ayaw ditong palabing. Alright. Number 3. Sleep regularly and maintain 7 to 8 hours of sleep every night. Take some naps during daytime. Take time to relax. 2. Relax. O, pagtulog o rin. Isa kayo pagtulog. Tulog ka na. Pagtrabaho po. Diba? Alright. 7 to 8 hours lang ba yan ang atras? Number 4. Do some exercise regularly at least twice a week.
stretching, and brisk walking for 30 minutes will do. Exercise good data, so ay makalimot ang exercise, ulat-ulat, ganyan lang. So, ang paglakaw-lakaw po is a form of exercise. Okay. Next. Okay, number 5 is take time to read samples or read some scriptures for 15 to 30 minutes every morning after waking up to exercise your nerves and brain cells. Okay, papasa-basa po niya ang mga post sa in 15 minutes to 30 minutes. Sa dili maka bakod after waking up, okay? Exercise your nerve and brain cells. So, kung mabasa ka, sabi, reading, isa itong bakit? Reading is? Reading is fun? Yes. Pagbasa is po yung mga exercise sa imong brain. Newspaper, different mga readings, mga comics, just like that. Okay, so that's all the helpful habits in taking care of our nervous system. Your activity, your exercises, put a check mark if the statement demonstrates helpful habits in taking care of the nervous system, and X if it does not. Sir, the following are? Okay, tandiri kung check ba or X. Okay, number 1, personal hygiene. Isa na siya, check or X. Number 2, stress management. Okay, butang kung check or X. Proper diet. Proper diet. X na na o check. Check or X. Okay, number 4, worrying too much. Okay, worrying too much. Check or X. And then the last is meditating. Alright, so mga to inyong activity, no? Simple lang tayo. So, ako ang mga friends diha sa Facebook, i-tweet mo na mo niya. Kaya dali naman yung mga manamong topic. So, daghan-daghan di ay niyang ato ang mga friends kong mag-guest na of Yolo Pascual, no? Alright, so padayon. Sir? Okay. Ang karwa is skeletal and muscular systems elements. Identify injuries and diseases that can harm the skeletal and muscular system. Examples: sprain, cramps, fractures, muscle strain, and osteoporosis. Okay, so identify natin na sa atong pagpadayon. Sir? Okay. The musculoskeletal systems consist of bones, muscles, tendons, ligaments, joints, and cartilage. So, muna siya. So, mauna ang ato ang musculoskeletal system. Giuban ang muscles ug ang bones sa skeletal system. So, isa lang na siya because ang bones na to, gikabilan lang na siya sa mga muscles. Later on, daghan-daghan na yung parts. Hindi na kayo na to i-explain kay actually, ang ato activity is simple naman sad. At least, na-show na to nga daghan sa parts. Okay, sir? Concept notes. The musculoskeletal system consists of bones, muscles, tendons, ligaments, joints, and cartilage. Musculoskeletal injuries are common and are regularly seen in the emergency department and sometimes in our home. There are common types of human injuries and diseases which can result from the damage of muscular or skeletal system such as sprains, cramps, fractures, muscle strain, and osteoporosis. So, muna siya. So, mo to ang mga sakit nga mahitabo kung dili na to ang pinga ng musculoskeletal system. Sprain refers to a tear in the part of the ligament. Cramps are an involuntarily and forcibly
contracted muscles that does not relax. Cramps, hindi maka diyok-diyok ang atong lawas. Na-cramp ko. Na-open siya. Na-cramp. A strain is a tear on a part of a muscle. So, na muscle nga na-strain diha. You know? Nasamad. Okay. Muscles ba yan? Nasamad yung skin. Next, fracture is also known as a broken bone is a condition that changes the shape of the bone. Nangabuak ang imong bukog. Fracture, na-fracture ka. So, kinahanglan nato ang RQRT. Kung saan ang RQRT, sir? Ang pag-sure diya, chairman. Risk. Ako na lang ay respond quickly. Rescue team. So, kinahanglan nato sila anak ng mga madamit sa itong musculoskeletal system. Last is the osteoporosis is an ailment when the bones become brittle and are prone to breaking. Kana bitang mabuwang na ka? Yes. Or na ba'y bata ba nga babako na? Ano ba? Hindi. Premature pagwan. Sige. Basta kay osteoporosis, no? So, padayon lang ka. Kay, para mabala na to. Exercises. Okay? Ginaw sa exercises. Identify the following injuries and diseases that can harm the muscular and skeletal system. Then, encircle the letter of your answer with circular ng. Okay? 2 points each. Number 1. Which of the following is not an injury of the musculoskeletal system? A. Osteoporosis. B. Sprain. C. Tetanus. D. Fracture. So, i-discuss natin na later. Number 2. Okay. When can we usually see people get their fracture? We usually see people get their fracture. Get their fracture? A. In cooking their food. B. In a car accident. What's a car accident? C. In playing chess. Or D. Sa pag-chatting. Okay, answer. Which of the following injuries, diseases, number 3, that are usually encountered by an old age? So, pagbuha na ta, A. Cramps. B. Fracture. C. Osteoporosis. D. Skeletal. Number 4. Okay. James is a rescuer who is helping a patient who was in a car accident. This patient had a broken leg. What is this type of musculoskeletal injury? Sa puno na siya. A. Fracture. B. Strains. C. Osteoporosis. And D. Cramps. Alright, so number 5, Mrs. Martha is a 75-year-old and she is complaining of pain in her back. The doctor recommends her to take enough calcium to have strong bones. If she will not follow the doctor's recommendation, what type of disease might she encounter? A. Muscle sprain. B. Fracture. C. Cramp. Again, D. Osteoporosis. Right? So, First is respiratory system ailments and their preventive and curative measures. so nanata sa ikatulo, learning strand. Wow. 2 again, no? Last learning strand to learning activity sheet number 12. Ika-12 na ni. Describe some ailments associated with the respiratory system. Their causes and symptoms. Causes and symptoms of simple cough, ubo, and colds. Cough and colds, ubo na. Pneumonia, asthma, tuberculosis or TB, emphysema, whooping cough, and diphtheria. Okay, so this is the pathway of our air through the respiratory system. So, ang atong respiratory system di ay, sir, gamit na to pag breathe, pag ginhawa. So, dagan kayang parts.
But the activity or the concept notes is the important is ang mao lang ginangatong discuss. Okay? Concept notes is the respiratory system is vulnerable because it allows air into its passages. If any part of the respiratory system is not working properly, then illnesses can occur. Okay. So example of illness, cough and colds. Okay, ang atong column 1, illness, column 2, causes, column 3, symptoms. Okay. So example, cough and colds, it is caused by viruses. So virus niya yung coronavirus. Ang iyang symptoms na kay sore throat, sakit ang imong tutunlan, na kay runny nose and fever. Okay, next. Pneumonia. It is caused by bacteria, viruses, or fungi through exposure to dirty environment. So, makuha na siya sa dirty nga environment. And then, symptoms niya, mo na siya ang causes na it is caused by bacteria, viruses, or fungi through exposure to dirty environment. And then the symptoms is chills, severe pain in the chest, fever, difficulty in breathing, sa paghingawa, abdominal pain, and then cough and spitting of blood. Okay, so mga to siyang symptoms. Next, asthma. Ang causes is allergy to pollen, dust, food, drugs, and chemicals. So, naa tayong mga allergy sa atong mga matake, ng mga bisag unsa nga pagkaon, allergy sa isda, sa unsa pa, bisag unsa nga allergy, unsa man imong allergy diya, sir? Allergies manok. Okay, allergy ka sa manok, so dito kay pagkaon manok niya. Wala allergic. Okay, so mao to yung allergy sa atong asthma, but ang iyang symptoms, coughing, pagkubog, wheezing, chest tightness, or shortness of breath. Nakaginawa. So mao to siyang symptoms. Next. Muli siya ang callback to tuberculosis. It is caused by bacteria or tubercle bacilli. Tubercle bacilli. Muli siya ang causes. And then, ang symptoms niya is severe cough and chest pain, continuous loss of weight, tiredness, blood in sputum. So, mauna siya ang kasagara sa TB. So, mauna siya ang, because ang akong my father is also napagin na ng sakit. Okay na, so tuberculosis to nga TB na, dili itong matanaw nga TB ha. Dahil sakit yun eh. Na may TB sa bones. Laylay po ang TB nga mga problems. Yes. Okay. Next, emphysema. Cigarette smoking. Okay, ang causes kay nag-cigarette smoking. Air pollution. So, bantay-bantay yun kay ma-air pollution. Okay. Makadaot din na sa atong health. Yan ang cigarette po. Ang symptoms na to diya is shortness of breath and cough. Pag ubo-ubo na gali o ma-short na yun ang pagginhawa, marag delikado. Undang na tag-sigarilyo anak. Ay, hindi na ilang. Isod man daw na undangan ang sigarilyo, sir man. Kung parehas iubo ka, nadikan tag sigarilyo, kung naanan na imong lawas sa sigarilyo, gaubuhon ko, gaubuhon ko, kaya ako'y sigarilyo. Muna na-addict na siya. Na-addict na sigarilyo di ay. Alright. Next. Diphtheria. Ang iyang causes is it is caused by Corynebacterium. Diphtheria. Ano siya? And then symptoms, difficulty in breathing, sore throat, fever and chills, and nasal discharge. Okay. So, padayon ta. Our exercises rather, encircle the letter of the correct answer. 2 points each. Okay, pagkakili sa atong video. Sir, kay ito na atong video dito sa atubangan. Di ba klaro yung mong kagwapo? Kaduha raw niya ka na ko. Number 1, it is characterized by fever,
sore throat, and runny nose. What is this? A. Asthma. B. Cough and colds rather. C. Tuberculosis. And D. Asthma. Number 2, diphtheria. Diphtheria is caused by a bacterial microorganism called A. Bordetella pertussis. B. Virus. C. Corynebacterium diphtheria. Corynebacterium diphtheria. And letter D is bacteria. Usa na siya. Ang bacterial microorganism. Number 3, the respiratory system is vulnerable because it allows blank into its passage. A. Water. B. Bacteria. C. Food. D. Air. Asa diha? Next. Okay, number 4. John is 12 years old. He is allergic to pollen, dust, food, drugs, and chemicals. He often cough, wheeze, and experiencing chest tightness or shortness of breath. What does John have? Sukulot na ano dyan? A. Cough and colds. B. Asthma. C. Eczema. And D. Pneumonia. Ang sa ito? Alright, so mao to inyong buhaton. According to our lesson nga discuss nato a while. So i-answer niyo lang na ninyo diya sa inyong pagmamay. Digestive system ailments and their preventive and cure. So digestive system na po ta. We have last number 13. Sir, learning objective. Okay. Describe the common elements of the digestive system. Example, the causes of symptoms, prevention, and cure of diarrhea, hyperacidity, peptic ulcer, indigestion. So, moto siya ang atong i-discuss sa atong pagpadayon. There are common elements that may attack the digestive system. However, prevention can be done to avoid such diseases. If symptoms may manifest in the digestive tract, possible cure still be given to the patient by consulting the physician, laboratory test, and available medicine. So, nato'y saying sir ba nga, symptom persists, consult your doctor. Alright, so kung di na makaya, ato gyud pa-check up gyud sa inyong doktor. So, again, digestive system, mo ni siya nga part, makita ninyo sa atong lawas, kanang imong gipang kaon, gikan sa imong bakbak, kaingon sa imong tiyan, large intestine and small intestine, ang paingon dito sa gawasanan, no? Mao na siyang imong digestive system. So, be careful kita sa atong mga gipang kaon. Gipang kaon o gipang unsa? O gipang inom. Yes. So, padayon. Sir? Okay. Identify the common digestive element being described in the following statements below. Given the symptoms, possible causes, and prevention to do. Okay. Common elements of digestive system. We have 4. So, ang ila na yung description diha, kamay mag-answer kung unsa na siya nga element sa digestive system rather. So, number 1, ang iyang description is that it can be caused by bacterial infection and lifestyle habits involving alcohol consumption, eating large meal, or lying down right after meal. So, mo to ang nahitabo sa kuan. Iyaha, nasa mga alcohol consumption. Nung daghan, paghigda, kung siya mahitabo nga nahigda ka nga, ayat mga nagkaon. Next niya nga symptoms, bloating, nausea, weight loss, dry cough, bloating. So, pag-ubog hapon, nagdiwang, ana. Next symptoms is, kung paano po niya, description is, eat on time. Ang yada yung,
explanation din ang angay buhaton. Eat on time, chew food, and drink right amount of fluids. Number 2. Number 2 is, first is inflammation of the stomach. Sa tiyan, ulcer, constipation. Ano siya, gusto kailangan na. And then, second, it causes stomach ache o pagsakit ng tiyan o vomiting. So, ano siya? Pasok pa. Yes. And then number 3 is eat slowly and chew food very well. Yung yung pagkaon o daghan kaayo. Kung mukaon man galing, ayaw din sa tulon. Kay usay magkaon ta din sa tulon. No? Iusap daw chew. Chew. Right? Number 3. What common ailment is this? It can be caused by a bacteria or infection of the intestines. Loose, watery stools, abdominal cramps, abdominal pain, fever, nausea, urgent need of bowel movement. So, this ailment, always wash your hands thoroughly after using the toilet, changing nappies before meal, drink plenty of water, and avoid alcohol. Next. Next, number 4 is cigarette smoking. Oh. Alcohols, bacteria, nausea, heartburn, weight loss, and then acid reflux. And then third, stop smoking, take medications, and eat healthy food. So, mo ito inyong ansiran sa atong exercises. Last, number 14, excretory system elements and their preventive and curative measure. The learning objective, Demonstrate helpful habits in taking care of the excretory hygiene, sanitation, and health habits. right? The human excretory system, no? Sa ato ang mga parts sa excretory system. The function of the excretory system is to excrete, get rid of waste that are not helpful to the body. Katong mga dili gikinahanglan sa body, ang excretory system ang motrabaho ato iyang ilahi. Sir? The excretory system is responsible for maintaining body homeostasis by controlling fluid balances and removal of waste products. Muna po siya mga salaan, no? Excretory system. The parts are the following. Renal artery, kita ninyo. Right kidney, renal vein, left kidney, dural aorta, ureter, urinary bladder, and then ang urethra. Okay? Bato siyang parts. Remember, disorder of the excretory system can cause serious problem in the rare future of our lives. Thus, people should follow some healthy habits to keep the excretory system healthy. Number 1, sir? Drink water. Pag-inom ng tubig. Water has a dual role in the detox process. It removes and carries toxins out of the body. Drink 8 glasses of water each day to keep your excretory system nourished. So, ano mo, malawas mo na siya mong tubig. Drink water. Number 2, regular exercise. Exercise provides a fresh, highly oxygenated blood supply to the major organs of the excretory system. So, exercise. Balik ka dito. But hunahon, hindi na siya ka-importante. Sir? Okay, number 3 is eat a healthy diet. No. Okay, ang iyang definition is the excretory system needs a plentiful supply of vitamins. So, kinahanglan ang atong lawas o
Dagan kaayo nga mga vitamins, minerals, and energy to regulate kidney and liver function to keep the kidney working properly. So, kung di ka mukhaon o hindi kayo mga sustansyadong pagkaon, epekto din na sa inyong kidney. Number 4, avoid toxins. Avoid drugs, alcohol, and smoking. Choose organic foods whenever possible to decrease the amount of pesticides you consume. So, kinahanglan ang atong pagkaon, organic lang, dili ito mga instant noodles, instant tinapa, o sa baka kung magdali-dali na ta, kinahanglan po tamang itawag mga foods nga nasa palibot tulayan sa balay. Sana sa ikaw ng mga gulay kaya pabitaw kanang fresh pa kay upid pa daw iyang skumata na may vitamins. Ay, maramag scientist akong kauban. Alright, number 5. Okay, remain hygienic. Always clean your surrounding. Use disinfectants and sanitize yourself and the environment on which you work on. So, mauna siya. Pare siya gapon aron maka-avoid ta sa ngalan niyo o karong kanang COVID-19. Okay, mag-sanitize yun ta, mag-disinfect sa ato ang mga panimalay or bisan asa na. Exercises. Instruction. Analyze the problem provided below and answer the question. What is the problem, sir? Okay. Mary loves to eat salty peanuts, canned goods, and pizza. One day, she experienced a burning sensation when she urinated sa mga. In your own idea, what are the things that she should consider doing in order to prevent the same painful feeling happening again the next time she would urinate? So, unsa man iyang buhaton? Give your recommendation by giving healthy practices. Mo ba to? Okay, so sa makita ninyo diha, no? Ang ato ang si Mary na gusto bigyan mo kahon ng mga peanuts, cans, goods, pizza. Mo itong nagsakit ang iyang. Unsa man? Iyang pagpang. So, ano ito ang problema? Give your recommendation kung unsay ang nagbuhaton sa ato ang estudyante nga si Mary. Alright, so dito na human ang atong discussion, no? Kuhaan din nato kay para mag-greet nato ang ato ang mga audience karon. Tanawa ang ato ang Facebook Live, sir. I-greet ang nagpa-shoutout sa ato ang program karong kabuntagon. Okay, ako din ang nag-shoutout for that is ang akong Adeline Dongbayan. Good morning, welcome. And then sa akong pagkumangkon, na-shoutout na siya. Ako ni pagkumangkon si Ma'am Giselle Pepay Gibuntaw. Good morning, welcome. Ayat pa sulong. Hinahat sila yung mga pability mo. Sa akong mga estudyante, no? Si Analia Linunsak. No? Sa una, mga grade 6. Si Miss Berial Sinantaw. Good morning. Sir, kinsa pa imong mga kwandiha? Audience? May pinapostan sa Santo Niño si Biscuit Chairman Agbay. Paano? Didirik ko na, sir. Alright, sir. Sir, SB Chairman, may buntag diya sa Santo Niño. Good morning. Keisha Kay, Grace Joy, Dalon High Exit, si Ma'am Ivy, sa lahat. Sir, kinsa pa imong mga shoutout friends diya? I-greet na to kay Taragsa na ba ka mag-guest diri na? Artista gyud ka kay i-guest man gud ka. Salamat sir. Salamat tayo sa pag-invite sa among sir o sa tanang nakakaroon diri sa station nga. Salamat kaayo. Thank you very much. God bless. Alright, sa atong radyo natin 100.9 FM. Salamat tayo sa inyo. Pag tabang ka naman. Ma'am Juby Abiho Bacolio Elvis. Good morning. Okay. Sa tanan nagtanaw sa ato ang Facebook Live, mahayad sa salab katong ngay nag-comment diri nga pwede binukid. So, magbinukid untami pero nagbinukid na may sa uban ang mga istorya pero tinahanglan ni siya po para masabtan din nato tanan. So, anyways, mahayad yan sa magkubaya. Greet na po ang mga taga Santiago Integrated School. City Boy there.
SIC, Sir Maurice Britos. Good morning, sir. Sa ato ang Gilang-Gilang Integrated School with their head, Ma'am Jocelyn Paiste. Ma'am, good morning. Sa imong mga teachers diya, friends. Sa akong mga grupo, Sir Wilson Jaime. Shout out daw sila, no? Sir Luloy Louie. Gaston, Sir Roldan, Sir Romel, Sir Romnick, Sir Idol Pirong. So, salamat kayo sa inyong pag-support sa Tasaals diya sa ating program. Okay. Buklit for di ko sa akong mga kaigalaan sa organic farming sa place lang. Ang akong mga classmates. Good morning diha. Okay, si Ma'am Ana P. Sinuntaw, what's up from Santiago? Greet na to ang atong mga barangay captain again, Sir Jervel Siguni, ang imong kapitan ayaw kalimti. Nalita na ako lang. Ayaw kalimti, Sir Jervel Sinagonia. Sa Manupo Sir Ramer M. Dinohon. Sa Dalirig, Mang Pinaso. Okay, sa tanan gid nga mga kapitanis, no? Kanunay nagatabang sa mga ALS volunteers. Sir Delmon Ray is watching now. Thank you so much, sir. Ay, mag-report ko sa akong kauban sa ulan sa East sa Morocco. Silang Ma'am April Sumat, and then si Adelerpa, okay? Adahar. And then si nantan ako sa Ayaw kalimti ang imong mga classmate. silang Ma'am Ching Waminan. O mag-report ko sa akong mga auntie. Pumuntan kayo mga suporta sa ako silang Ma'am Lilin, si Ma'am Karen, yatagan ko kaniya 100. Salamat kaayo, God bless. Makasana all. Alright, 10 minutes more. So, napatay mga ibo-ibo nga panahon. Kung may mga questions, ayaw mo kaulaw PM sa atong Facebook. Ayan, same time, text or call 0906-693-7573. PM and Smart 0908-478-4689. So, loadin lang dahil kung hindi ko makareply. Alright, sir. Again, greetings sa Tibok Manolo Kids, no? Amping ta, kanunay. At ang mga teachers na nag-prepare sa modules karon ay salute you teachers. Para yun sa dasig lang. Ay ang magbabayad na ginang magbayad sa atong effort. O learners po, ang silip po ng mga module, oy. Pagkuha po ng module, kaya mga teachers nato, busy na gina sa mga reports. I hope nga mga learners be responsible at share sa module, fully o natin magkuha pa diyan. Sir? Okay. Sa among mga estudyante, no? Padayon mo sa pag-eskwela. Every day is an enrollment day. Okay. Okay, muli-muli ko sa tanan mga barangay kagawad, sa kabarangay, labi na sa atong 22 ka barangay, o sa tanang mga iski chairman again, o iski kagawad, o iski secretary and treasurer, o sa atong mga namahanti sa mga construction or ini, mga professional na nagtrabaho sa municipal at municipal, good morning. Hinaat sa mga paglawa, Okay, sa atong mga nananaw, Carlo de la Cruz, Kuya Peps, sa tanan din yung nananaw, no? Nagsapaw-sapaw niya nga akong mga messages, direct comments sa akong Facebook, nalibog ko. Sa imo, sir, okay ra ba diha? Okay ra, sir. Okay, pa-shoutout, Sir Nicholas Butaya, uban sa iyang wife, si Joyce, no? Ma'am Joyce, ako mga kauban, Kinetsi Butaya, Sir Nicholas, maya na sa salam. So, padayon diya kay ikaw na pud sunod ang mag topic diri sa ato ang house on air kay balik na pod. Ang akong kauban, Ma'am Judea Ella Cardenas Sibal, Ma'am Jennifer Namis, Ma'am good morning with Ma'am Janet Ipanag.
Ma'am Kakay R. Dalcy, District House Coordinator. Thank you kayo ma'am sa pinapod sa panghalipay sa atang mga ALS volunteers. Dagang salamat no, LGU Manolo Vertich. Headed by sa atong gwapo batanon nga Mayor Ed Clark D. Quinio. Uban siyang Vice Mayor Miguel Mata. Sir? Ay kalimti ang mga kwan niya kay masiganahan pa ka mag-guest. Ako mga kauban nga mobile teacher, Sir Russell, Sir Joa, Luwalin Ibanyas, Rinjoy, DJ Rinjoy, Vlogger Rinjoy, and sa ato ang Mamang Cuba, Sir Claudine Mark Llanes, Sir Dave, Binayaw La Victoria, and Sir Renel Madronas. So dagan-dagan good mo. So dito na mo ma-mention tanan but I love you all. Amping ta kanunay. Sir. Again. Among pagpasalamat again sa radyo natin no, sa headed by our manager, Sir Angrudo. Kuman sa atang mga DJ diri, sa mga staff, DJ Hunter and Kuya Peps. Sa may Sir Jerome, siguro IT expert na to diri sa akin. Radyo natin. Thank you so much. Dili na to kalimtan ng ato mga reminders karong panahon na sir ba? Yes. At mga reminders na to. We stay at work for you. Wala siya. You stay at home for us. Okay, so amping-amping tayo sa ato ang mga paglakaw-lakaw niya. Wear mask or official. Wash hands always. Shout out Sir Queen's Love Linonia. Watching from Santiago Sila again to Buklasan, Abigail Buklasan, Juby Donya, Sir Jaime, Lord, Sir Wilson, dahil niya sa inyong pagtulayan sa paralan. Yan. Favorite ko din ko sa among barangay Kagawad, sa Dominamo, sa among barangay Secretary General Berial, and sa among barangay Treasurer Jeanette Buklasan. Right? Padayon yun. And then, I would like to thank for this opportunity na naka-ani ko sa inyo sa station. Wala ko nag-expect ang asking. Salamat kay Sir Ed, o labi na sa atong prefix of sa DJ Hunter o Sir. Good morning, thank you very much. Welcome, Sir Jerome. Right, so padayon target sa atong mga learners, no? Pag-update ba mo sa amo kung unsa na status sa atong mga activities, mga learning activities. So may istoryahan pa nimo niya while nagita ko sa mga mensahe. Sir, Kita sa biyahe. napatay 5 minutes, natay bonus man tay, natay nabi tay artista nga ni guest karon, natay bonus nga 5 minutes. Alright. Ay mostly ang higayon nga ang DJ sa radyo natin. Paulo mo ko kamay. Murag wala di ko nakabantay nga naulaw pa sa tibok nimong kinabuhi. Okay. Dilit na ito atong mga anti-bangkol, no? Kay pareha man tag anti-bangkol. Sa Barangay Santiago, ipasubong o sa Bunhay, Family Mungkado, Berial, Lumao. Ipon na ko ang mga taga-kumpad, no? Lumpon, Agulos, Manggubat, Family, Intik Family. So, salamat sa inyo pagpaminaw diha kanunay sa inyong suporta sa akong wife and my baby, Carla. Sa akong mga auntie diha nga nag-support sa atong Facebook Live, no? Kimberly, Auntie Dolin, Abarkes family, ang uban pa yun na di na mo ma-mention. Sir? Nahilo man akong partner, eh? Alit na mo ko na ulaw. Kaulaw, hapit na tamaw man, ayaw baka maulaw. Alright. So, sinsya gid kayo sa
Wala na ba sa ano? But anyways, Okay, magpasalamat kayo ko sa pang Kisar Lopez sa iyang hearing karon. Hearing? Sige ring. Hearing is your price. Ikaw ha. So, padayon nila. Okay, you're welcome. Salamat sa nag-text, no? Sa nag-happy nag-text sa ako. Debek, you're welcome. Sir. Ayaw din mo kalimot. Stay at home. Stay safe. Because COVID-19 is everywhere. And be healthy, be clean. Clean and disinfect. Get social distancing. Kung pick-up delivery lang, kung mahimo, para kanina mo tagaulataw. Naman tayo mga order-order lang. So, wala na kayo nalingtan, sir? Again, dagang salamat, Manolo for Kids, sa inyong pagpaminaw. Dili lang sa Manolo, sa tibuok. Makadungog sa among tingog. Mayad, sustanong nyo alan, sa magbabaya, manalangin kalit kanunay. Yan si Anthony Edmond Gunhay Gubaog. Yan ada si Jared Berial. Salamat buhat. Paniman pagbatbat kay dili ka programa na radyo natin. Thank you so much. God bless us all. Maukadto ang programang Tulungaan sa Kahanginan, programa o mga pagtulunan nga gigahin sa alternative learning system para sa mga kabataan o mga idaran nga gustong magakaton dinhi sa Tulungaan sa Kahanginan. Hangtod sa sunod nga gayon, dagang salamat.